jiɛth i̱ cäŋ, but thilɛ ŋu, it's fine. Yeah, yeah. Te cäŋ kual lun ni jɛ mɛ bɛ ku lɛl di tɛli. Yɛ. Moyɛ kɛ thɔm ji̱n, yɛn iri yaŋ al ben tɔm, moyɛ ŋa kɛ thɔm, ca bi ja̱a̱ny. It's about 30 minutes kɛ mi ci ŋuan ɛlɔŋ, kɛ bikɛ la 20 some minute, mi ci kɛ ja̱a̱ny ɛlɔŋ. Ca bi ja̱a̱ny ɛlɔŋ, ba bɛ la nɛ news ni tit. Yeah, say 20 minute. Ca bi ja̱a̱ny ɛlɔŋ kɛ 20 minute. Min ben ŋa̱raar thaban ɛ duŋ kuɛ share walɛ mi wɛ nyɔk jɛn walɛ mɛ ɛ on 19, run ɛ on 20. Cɛ rɛ mi cia ŋa̱c, tanɛ kɛ muɔ, ta̱a̱ kɛ muɔ yi̱i̱t kɛ tanɛ kɛ muɔ yi̱i̱t kɔn i̱ te kɔn kä Midwest, kɔn i̱ diaal te kɔn kä Midwest. Mani ji̱ Utah, tanɛ kɛ muɔ yi̱i̱t kɛ wunɛ ni banɛ wä, well, ban dämandan banɛ welcome ni Doctor Galia, banɛ jɔ welcome, banɛ welcome run, kɛ Saturday, banɛ welcome to United States, banɛ welcome to Lou community kä United States, banɛ welcome to Nuer community kä United States. Go̱rɛ wä yɛn kua̱r Nuɔrä diaal, bia wä, amäni kuäär Jikäny, amäni kuäär Pangak kɛn kua̱r diaal. Go̱rɛ wä bia wä, banɛ Doctor Galia, banɛ jɛ wä welcome, ko Doctor, banɛ welcome kɔn diaal. Cɛ Doctor na ni ci gɔr mi gɔr Doctor la rɛ ni na pany, Doctor la moc na kɛ wal kärɛ na. So Doctor deserve Doctor ko nyɛn codɛ jɛn Doctor mi cɛ gɔr lap Doctor. It's not about wä tɛkɛ PhD mɛ banɛ wä welcome. No, it's not. It's about Doctor, mɛ mɔni Doctor pany. Mɛ ci na kɔ luak kä cɛ nuɔrä, cɛ kɛ kɔ rialikä. Ban Doctor Galia run, banɛ jɛ welcome. Kä United States, kä State of Nebraska. Banɛ jɛ welcome thin, banɛ wä thin kɔn diaal, banɛ wä welcome, wɛ wä thuɔ, ban luc länɛ kɔn. So run, please take from your time, banɛ Doctor, banɛ jɛ wä welcome. Welcome to Motivation and Awareness, ɛŋän dɛ muɔr run den tɔn duf, kä Motivation and Awareness, cɛ ner kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä Libya, gua̱thni diaal tanɛ thi̱n cɛ ner kä United States kɛ run waŋ kä cɛ ner kä South Sudan kä thiaŋ. News ti kɔn wanɛ thi̱n. Ca wur mi cɔal ɛ Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ kɛ justice mëëdan cɛ rɔ kɔn naŋ ɛ Makuei Lueth. Cuɛ rɔɔdɛ wä kueŋ kä Minister of Information kä ɛn jɛ ram mi na ruac kɛ ciör kumɛ, jɛ ram mi na lat nyin kumɛ diaal mi ŋäc secret ni kumɛ, mi cɔal kɛ natik rasmi bi isim hukumɛ, kä cɔal kɛ jɛ the spokesperson of the government, which is the government tongue, government mouth, government plan, government everything. Kɛ ɣöö ni dan, bi ɣɔɔ kulɛ riɛɛr Makuei Lueth. Ɛ ram kɛl kɛ nɛy tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ ɣöö ɛŋu mɛ ri̱i̱r rɔɔdɛ kä South Sudan. Makuei Lueth, Makuei Lueth, Makuei Lueth. Ɛ ram kɛl, Michael Makuei Lueth. Ɛ ram kɛl kɛ nɛy ti kɔn in da̱kɛ South Sudan, kä ram kɛl kä kua̱r kɔn in da̱kɛ South Sudan. Mɔyɛ ŋa kɛ tham, mɔyɛ ŋa kɛ tham. Makuei Lueth mɛ cɛ yi lo̱o̱ bɛ yi no̱o̱ŋ. Makuei Lueth kɛnɛ duɔth guir. Nɛy da̱rɛ wä ti. Cikɛ pɛn kä my line bäkɛ la̱r yɛ gɔaa kä mi wa la̱r yɛ. Mark my word, wiaa go̱rɛ jɛ bia jiɛ ɣöö thuɔ. Mark my word, cɛ la̱r yɛ mɛ. Bia go̱r bia jiɛ ɛn ɣöö a thuɔnɛ ca la̱r a ka tɔaŋ ni dɛŋɛ. Ɛn ɣöö wur in cɔal ɛ Makuei Lueth. Kɛnɛ wur mi yɔal duɔth guir ni da̱r ti kɛnɛ kɔn ka̱p kɛ kumɛ Kiɛɛr kä kɛnɛ ti kɔn in ka̱p kɛ South Sudan kä kɛnɛ ti kɔn ti la̱r kɛ ɣöö ŋu mɛ lɛ rɔ wur jiäŋä kɛnɛ wur nuɔrä. Wur mi yal a Makuei Lueth kɛnɛ duɔth guir. Wun da̱rä wä ti, ɛ kɛnɛ ti kɔn in ka̱p kɛ kumɛ kɛ South Sudan, kɛnɛ kɔn in ka̱p kɛ Kiir, kɛnɛ kɔn mɔc Kiir plan, kɛnɛ kɔn mɔc kɛ Kiir kɛ ɣöö bi Kiir bɛ tëë kua̱r ma cäŋ walɛ mi. Ci Makuei Lueth cuɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ mëëdan ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ South Sudan bɛ ŋa̱r ŋa̱r a Makuei Lueth. Cuɛ rɔɔdɛ kueŋ kä Minister of Justice. Cuɔ nööŋ a Kiir ɛ kɛn Bor. Cuɔ nööŋ a la Minister of Justice. Cuɛ na bɛ mɛ rɛkɛ ti a lar ɛ wur a Luk Jɔa ti ti gɔr kɛ Luk Jɔa, cuɛ Luk Jɔa yiɛn ŋuɔ, cuɛ Luk Jɔa moc kɛ riɛk. Cuɔ kɛ gɔr kɛ ŋuɔ̱t Luk Jɔa, kɛ ɣöö Luk Jɔa jɛ ram ëëdan. Ɛ cɛ kulɛ bä wany justice mëë kualɛ bä moc kɛ riɛk gɔr kɛ luk jɔak kä thany kɛ luk jɔak. Kä lɛr kɛ jɛn Makuei Lueth jiɔni luk jɔak thany kɛ kɛ wä bi rɔ thany thi̱n. Cu luk jɔak cuɛ rɔɔdɛ thany thi̱n. Ɛnɔnɔ cuɛ bä ti ŋuɔ cuɛ rɔɔdɛ kuɛ Makuei Lueth. Mëë cɛ bɛ nyɔɔŋ ɛ bɛ South Sudan bɛ dä bɛ 91 bɛ col. Cu Makuei Lueth cuɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛɛn cuɛ rɔɔ kueŋ kä spokesperson duŋ government. Cuɛ la jɛn Minister of Information kä spokesperson of the government Michael Makuei Lueth. Mëë cɛ rɔɔdɛ kueŋ thi̱n wian bäkɛ la̱r yɛn wär kɛ kui̱ yɛn kɛ. Bäkɛ la̱r yɛ information ni kɛ kui̱ yɛn kɛ la gɔ̱a̱rä kɛ piny. A ra la mo̱rä kɛ gala mi yɛ information laarä jɛ la gɔ̱a̱rä piny run bɛ guɔ̱ɔ̱r. Makuei Lueth 2013 lɛrɛ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Garɛ Buɔɔr. 2013 lɛrɛ Garɛ Buɔɔr lɛrɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔalɛ Kuɔl Manyaŋ. Wä dhɔ thok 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 dan bɛ da̱ŋ wälɛ mɛ bi na te dɛkä ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur mi cɔalɛ Makuei Lueth. Kɛ planner mɛ kɛ riɛn mi kulɛ ran security nɛ tɔm ni duɔth guɛt. Mëë ca cäpä kɛ nɔnɔ ci ŋut tëëdi. Ci Makuei Lueth cuɛ mëë cɛ ŋa̱c ɣöö cɛ kula nath kɛ rasmi cɛ ɣɔɔ ku nyɔrɛ ba 91 ba col. Cuɔ nana ɛ wur mɛ cɔalɛ Makuei Lueth. Kɛ plan dɛ kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö lar yɛ mɛ ɛ gua̱a̱dɛ kä bia wä go̱r kä information ni bia jiɛm a ji̱ ram mi guuri news kä guuri ŋɔa diaal. Ci wur mi cɔalɛ Kuɔl Manyaŋ cɛ lar nɛ nɛ kumɛ mɛ cɛ pel. Kɔn nuɔrɛ cakɔ pel bia kɔn Jinubin cakɔ pel bia kɔn ŋa̱c yɛn nuɔrɛ ɛn wä bia liŋ a gɔaa liŋ a jiɛ ji̱ thun. Bia kulɛ ŋa̱c yɛn nuɔrɛ wun nɛ min nɛ kɔn luŋu. Wur mi cɔalɛ Makuei Lueth cɛ wee kɔn cakɔ pel kumɛ cɛ pel kɛɛliw. Kumɛ cɛ pel cɛ jiɛ. Banɛ cɛ päl. A jɛn Makuei a jɛn wur cɔalɛ Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ ka yɛn. Thil ram mi ciɛ mɛr yɛn kä ka mɛr naŋ ba wä yɛn ba thiec kä ji̱n ŋu kueth yi kumɛ yi kumɛ pel ɔ. Mi ya lar ɛ wur Bar Kadhal. Mi ya lar ɛ wur nuɔrä ɛn ɣöö ci kumɛ yɛ pel yɛ yɛn ni cuŋä. Bar Kadhal kɛnɛ wur nuɔrä mi ya lar ɛ kɛnɛ kumɛ yɛ pel yɛ yɛn ni cuŋä. Nɛy tëë kɔn kä mɛ raan Equatoria mëë yan kɛ wur cɔal i̱ Kilisto mëë ca lar ci kumɛ pel cuɔ yɛn. Mëë lar kumɛ jiɛ ma yɛ cie nath cuɔ yɛn. Mëë ca lar ɛ wur mi cɔal ɛ Ŋuin Guer, Aguer Ŋuin kä Ja̱a̱ŋ cɔal ɛ Ŋuin Aguer dɔ̱ŋ ba ŋa̱c ɛ gat kɔn ŋa̱c kɛ gat ɛ Ja̱a̱ŋ politician ɛ. Mëë cɛ lar ci kumɛ yɛ jiɛ kä nɔ, kumɛ yɛ jiɛ kä ran nɔ rɛm Bar Kadhal cuɔ yɛn. Mëë ca lar ɛ gat ɛ Buɔr kumɛ yɛ jiɛ thil ram ɛ yɛn kɛ. Ca lar kɛn kumɛ yɛ jiɛ thil ram mi yiɛn Kuɔl Manyaŋ kä thil ram mi yiɛn wur mi cɔal ɛ Makuei Lueth. Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛn pan. Mi yɛ guiyɛn wä jɛn ɛ minister of nath kɛ rasmi bi sim kumɛ ca ŋa̱c ram mi nyuɔn kumɛ jɛn. Kä ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä Makuei Lueth kä ci nuɔ̱ɔ̱ri a waŋ diɛl ɛ bä garɛ Buɔrä kɛ nak kɛ na. Ci Makuei Lueth yɛ juɔl ɛ nyɔk ɛ cuun ɛ math cuɛ wä bɛ loc kɛ justice. Ko bä Riɛk Macar bɛ wä kum. Bä ka nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ya yiɛn ba kuɔmɛ ŋän Makuei Lueth bä la Minister of Justice bä kɛ kuɔmɛ ŋän. Mëë nyɔk guiy a nɛn a Dɛn Tuaŋ ci Dɛn Tuaŋ wee ga̱a̱r a Makuei Lueth ɛn Makuei Lueth bä ka nuɔ̱ɔ̱r na nɛn tädi. Ci Dɛn Tuaŋ jɛ information a kam raay na jiɔ Makuei Lueth bä ka nuɔ̱ɔ̱r na ta pany ma wecä kä justice wee na ka nuɔ̱ɔ̱r. Ca nɛn a Makuei Lueth. Mä i̱ Makuei Lueth wi̱i̱ jɔk kueŋ piny cɛ guiɛn ɣöö te ɣɔɔ kɛ mi jɔk kɛ wäl mi cia bi, a mi cia bi, mi ci na bok kɛ election. A kɛ yɛn a South Sudan bakɔ riɔp bakɔ gɛr ɛn South Sudan. Ciɛ den ɔ gɛr kɛ kumɛ. Jɛ ŋu lɛl a Makuei Lueth. Cɛ jiɛɛn a Makuei Lueth. A walɛ mɛ thiaŋ cɛ rɔɔdɛ a yɛn nu jɛn kɛ rɔɔdɛ cɛ rɔ kuany ila bi ɣöö ɛ jɛn mi cɔal ɛ parliamentary kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö bɛ ŋɔak kulɛ path ba ya path kɛ parliament. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm yɛn wärä, muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm ni naath, muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm ram raan, muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Cɛ ŋu lɛl ɛ Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ nyɔ jiɛɛn cɛ rɔɔ kuany ila bi ɣöö ɛ parliamentary jɛn ɛ bɛ la kuäär parliament. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ path ŋɔak diaal bɛ wä lɔw ɛ ti ɛ ca kɛ path ni kɛ parliament. Bɛ wä wee lɔw ɛ ti ca kɛ path ni kɛ parliament. Ɛn ɣöö ba ŋa̱ ŋuɔ̱r ba ŋa̱ nɛ ba luŋ ca kɔ lo̱w yikɛ thuɔ̱k. Lɔw ya rial kä kɛn ji̱ kɛ thuɔɔl lɔw cɛ kɛ rial kä ma kuɛ lueth kɔn ba nään na ba nään nuɔrä ba cam na ba ŋu lɛl kɛn ja̱a̱ŋ cɛ kɛ jɔl kɛ lɛn cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny ji̱ kɛ thuɔɔl tɛ̈ri pay wɛɛkä wä ba kulɛ path di ŋɔa. Kɛ jɛn ɛ jɛn kuäär ma kuɛ lueth. Ɛ jɛn kuäär South Sudan cɛ Kiir. Kuäär South Sudan ama kuɛ lueth cɛ Kiir. Guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ a duɔth guer. Lap secretary lap raan am nidɛ. Guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ a duɔth guer. Nɛ yɛ ti. Nɛ yɛ ti. Nɛ da̱a̱r wä la nyuɔth yɛ ti wunä. Ciaŋ kɛl mi wiaa waŋdun pal wiaa guɛy lɛɛr. Biakä ŋa̱c ɛ ɣöö ram mi ciɛ study gɔaa ɛ riɛw South Sudan. Bɛ jiɛn ma kui̱ ɛ thil mi bär mi ni̱n ɛ thi̱n ɛ ma kuɛ luɛth kä bɛ jiɛn wä duɔ̱ɔ̱k gui̱n ɛ thil mi bär mi ni̱n ɛ thi̱n. Anɛn ɛ däk nuɔ̱ɔ̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱n naŋ nanɛ kä rɔm ɛ ji̱th kɛmɛ. Nɛ naŋ nanɛ kä wä ba dhɔr päl ba na bok ɛ tayara mɛ. Tɛkɛ gat da̱rä wä, gat da̱rä wä ti lat ɛ yɛ ti ni ciaŋ ti wun ɛ ti kuën ɛ yɛ ti cäkɛ jɔl ɛ study gɔaa gat da̱rä wä ti wun ɛ guɛy ɛ kɛ gɔaa. A jɛn dee lar yɛ wɛ̈ɛ̈n mɔ ma kuɛ luɛth ɛ jɛn kä kumɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. From Minister of Information cɛ ŋa̱c cɛ jɔr ya läk kä yɛ ŋuat ya riöp thi̱n ya rɔ jɔk jiɛt ya rɔ nyɔk kueŋ kä min cɛ rɔ nyɔk kueŋ justice jɛn idan bɛ rul ya läk kä cɛ rul läk ya läk kä ci thuɔ cɛ rɔ kɛ nyɔk jiɛt pa̱ny kɛ wä ba duɔr path bɛ election kulɛ path. Bɛ kulɛ la nyɛn kuäär ba bi na wä kɛ election. Kɛ gat rɔ buɔr ŋa̱c kɛ no̱o̱ri kä kɛn riɛk mi a rial kä gɔaa buɔr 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 buɔr. Mɛ a rial a kɛ riɛk gɔaa. Ba kapɛ kɛn ɛ riɛk mi ci buur nɛn thin nɛn ɛ. Bɛ bar, bɛ bar, bɛ bar a karɛ nɛn riɛk mɔ. Bɛ cɛrɛ kɛ riɛr bia kɔl a rɛ gaja. Mɔ yɛ kɛ tham, mɔ yɛ kɛ tham. Bia kä pälä kä yɛn ji̱ käny. Bia pälä kä kɛ walɛ mɛ riɛr mɛ bɛ lar bia pälä kä cä kui̱ ni yɛ. Lakin ɛ riɛr mɛ ya lar. Bia pälä kä yɛn ji̱ käny cä kui̱ ni yɛ lakin ɛ riɛr mi ca lar bia pälä kä yɛn ji̱ käny ayo ciɛ manä ji̱ käny bia pälä kä. Ciɛ manä ka ja yɛn ka jiö bia pälä kä. Ɛ riɛr mɛ bä lar ɛ bia pälä kä. Ca kulɛ lar ɛ ka ja. Ca na jiɛ wä na kɛ mac cieŋ jäl na jäl na jäl na kɛ lany jäl na kɛ lany wä na kɛ lany. Ɛn ɛ wä na dɔr kä SPLA. Mɔ yɛ ŋä kɛ tham. Ɛ wä na dɔr kä SPLA wä na nɛn kɛ na wä na kɛ lany wä na kɛ lany. Cɛ na gui̱ ŋa ja cɛ na gui̱ ŋuan na cɛ thok ɛ käp cɛ na gui̱ ŋuan na wur ga ja cɛ na gui̱ ŋuan na cɛ wä na kɛ lany wä na kɛ lany. Cɛ yal cɛ wä garɛ. Nɛy ti. Cɛ wä rɛy duŋ ɛ nuäär. Cɛ kar kɛl wä ŋa̱n a ŋa̱n dhɔ nuäärä. Ɛ wä ji̱n dhɔ nuäärä. Ɛ ri ji̱n dhɔ nuäärä. Kä ji̱n dhɔ dikä. A jiɔk a rɔ ŋa̱n dhɔl ka jiɔk. Ɛ wä jiɔk Kiir, jiɔk Kiir, jiɔk Kiir. Ka dämaar jiɔk Kiir, jiɔk Kiir. Ŋa̱c jɛ ma bi dhɔran däw. Ci la ti raar thin. Ma bi dhɔran däw. Ma bi dhɔran däw kɔn ji̱ känyä. Ci la ti raar thin jiɔk Kiir, jiɔk Kiir. Ŋa̱c yɛ ka dämaar däw dee ti diaal wä ti wa wä däw dee ci bi kän ci ti raar thin. Thaban example. Mi nani bi South Sudan da cɛ kän thil kɛ bɔr thin. Mɛ bi na däk kä South Sudan bi na däk bi na giɛn piny nɛ. Cɛ la kän thilɛ bɔr mi te thin. So jɛn dee lar yɛ wä ma kuɛ luɛth. Jɛn däk South Sudan kä ŋot ɛ bɛ däk. Mɔ yɛ ŋä kɛ tham, mɔ yɛ ŋä kɛ tham. Cɛ yiɛth ni yɛn ji̱ käny, mɛ ca lar ɛn walɛ example ɛ jɛn, kɛ yɛ lon ɛ ɣöö ji̱ käny kɛ ji̱ däk kä nɔw. Ɛ cu jɛ bi naŋ ɛnɔ tha̱a̱ŋ a ba translate kɛ rɔŋ kɛn. Tha̱a̱ŋ a ba translate thaban ram kɛl mɛ ci riɛr mɛ ciɛ lɛ lar kɛ example ɛ. Ɛn ɛ riɛw, te na dial thin, tekɛ thin ji̱ Pangak, mɛ te thin nyuɔn ba̱ny kɛ lɛ ji̱ käny. So nyuɔn ba̱ny kɛ ji̱ käny. Nɛ ti wä dɔɔr in dial, tekɛ thin a duɔth gui̱n ɛ kua wä lɛ bä dee wal ti lɛ kɛ ji̱ käny. Ti dak wä wal ti lɛ kɛ ji̱ käny kä rɔɔdiɛn. Lɛp no example mɛ ca lar. Ba lat. Cɛ lon ni wun ni ɛ ji̱ käny kɛ ji̱ däk kɛ nɔw. Cɛ lon ni ka jiök kɛ ji̱ däk kɛ nɔw. Cɛ jɛn. Lakin example mi ca lar mi bal dɔl na kä bi na muc kɛ fan, kä bi na lɛ wä, kä bi na lɛ kit, jɛ lat kɛ ni jɛ ko example ca lar already. So min dee lar yɛ, a jɛn wun ni wala ba rar, ci min kä ci dak kɛ thuɔ. Duɔth kɛ 10 minute, ba rar ba bi jiɔni yɛn ni ma kuɛ luɛth. Cɛ rɔw nyɔk kueny, cɛ wä kä parliament kɛ kui̱ wun ni parliament thilɛ raan ka̱n rial kä thilɛ ŋu minister jiɛk ya gän in wal. Lakin wɛcɛ rial kä kui̱ ɣöö ba lɔwkiɛn ba kulɛ pass kɛn. Amäni ɣöö ba ŋu language ba lɛl bɛ la wä ca pass ɛ parliament bɛ la wä gɔrɛ bɛ wä ya pass ɛ parliament. Bɛ mɛ gɔrɛ mɛ kuɛ liɛth bɛ wä ya pass ɛ parliament. Ba ŋa yɛn bɛ wä ya pass ɛ parliament. Ba ŋa kum bɛ wä ya pass ɛ parliament. Kuɔth thilɛ kua kum ɛna. So a jɛ nan ben ŋa bab lar yɛ ma kuɛ lueth cɛ rɔɔdɛ kuany. A rɛw dɛ min dɛ diɛn a takä study tɛkɛ mi kuay study a kä nuɔrä. A bɛ raar kɛ jɛ ɛ yɔɔnä walɛ mi wajɛ rial kä gɔaa kä ma ka jɛ luɔ̱ŋ rial kä gɔaa. I'm not gonna come out with it. Cɛ dee bɛ raar kɛ jɛ. So bɛ raar kɛ jɛ kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ cɛ jɔl kɛ study kɛ ɣöö ŋän duɔl a jɔal a jɛ study. Bɛ kulɛ bɛ raar kɛ jɛ cäŋ nɛn lat yɛ walɛ mɛ. Ɛ bä ŋa̱c mɛ study kɛ run mɛ guɛy lɛɛr kɛ run. Ɛ jɛn ɛ kualɛ kua̱c lɛ bi kui̱n yɛ walɛ mɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ jɛ nɛn kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ wä ŋum bi lɛ rɔɔdɛ duŋ ca yɛ ŋa̱c wä news ca yɛ dee lat ca yɛ dee bi jiön nuɔrä news kɔn tɛɛn ɛn ɣöö ba kä yɛ kɔ bä yɛ bi jiön news kɛ tin. Kä mi lɛ rɔɔdɛ jɛ nɛn. A jɛ ɛn ɔ nam riɛk mi a ben ɔ. A cɛ bi la duram kɛl. A min bɛ min ba lar yɔɔnä walɛ mi wajɛ wä luɔ̱ŋ kɛ rial kä walɛ kɛ run kɛ muɔlä. A bɛ lar yɛ lap cäät and then bä kulɛ bä ruac thi̱n. A wut in cɔal ɛ tɛkɛ bä lar yɛ lap cäät as normal as a human being. Bä ruac as a human being. Palɛ ŋä kä yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Spiritual ni yɛn kɔn a liɛŋ ɛ nyin kä yɛn gi̱th ni palɛ ŋä kä bɛ ri riɛr ɛmɛ kä lat jɛ kɛ wun ɛnɛ. I'm a human being. Ŋän ɛ ŋä raan. Ɛ carä kɛ yɛ ɛ ŋä raan. Jiɛk lɔcä lat ɛmɛ jiɛ. Diɛŋä ko̱rɛ kɛ naath mɛ cɛ mɛ jiɛ cɛ lar ɛ ŋä raan carä kɛ yɛ. Ɛ walɛ mɛ cɛ mɛ cɛ lar yɛ ɛ on 19 than a ba ji̱ wä ka cäŋ ka lar walɛ mɛ ɛ on 19 ɛ walɛ mɛ. Ɛ cäŋ kä 19 ɛ walɛ mɛ kä pay bäkɛl. So than a ŋa̱c kɛn wä nɛ nɛ dɔŋ cäŋ bikɛ wee cäŋ dɔŋ ka lar. A jɛn dee lar yɛ walɛ mɛ. A cäŋ kä 19 kä pay bäkɛl. Bɛ than a la wä kɛ but dɛŋ kiri cäŋ kiri yɛ lar. A cäŋ kä 19 kä pay bäkɛl. Ɛnɔnɔ a jɛn gua̱a̱r naan in nɛ min bä lar yɛ ɛn wiaa nɛ mɔ. Wur bä ruac thi̱n, spiritual issue, but cieŋ nɛ disease. Kä ŋän bä ca yieth ni disease nä bia ŋä päl kä latdä nɛ history mi ci tuɔɔk. Jesus, mëëdan mëë gɔany kɛ jɛ. Jesus mëë gɔany kɛ jɛ mëëdan. Gɔny ɛ cie man mëë ŋap kɛ jɛ ŋap ɛ cie man cɛ ŋap Rom. Ŋap ɛ cie man ni Jesus. Kɛ cie man ni tëë kɔn ɛ cuɔ ŋap in Jesus. Kɛ cie man ni tëë cuɔ gɔany kɛ ni juc pua̱nykiɛn. Cuɔ Rom ɛ jiök ji̱n ɛ wur ɛmɛ jɛn wur nan in pen kɔ wun ɛnɛ pen ji̱ wä bi la kuäär. Cuɔ Rom ɛ jiök wur ɛmɛ jɛ nan in pen wä bi ɣɔt bakɔ tekɛ pi̱th kɔn juc. Wur ɛmɛ jɛn wur nan in pen kɔ wun ɛnɛ kɔn ɛ bakɔ gɔw kɔn juc. According to right diɛn in juc tëë kɔn ɛ ca lɛl ɛ kɛn ji̱ Israel. Ɛ kɛn nɛ ram mëë pen kɛ gɔy kä mi pen kɛ ŋɔa. Ɛ Jesus. Ɛ kɛn ɛnɔ. Ɛ kɛn ram in pen kɛ ti gɔw, kä pen kɛ kuan, kä pen kɛ miɛl, ɛ Jesus. Ɛ kɛn ɛnɔ. According to the Jewish. Ɛ kɛn ram in pen kɛ miɛl, ɛ Jesus. Ram in pen kɛ puaa, ɛ Jesus. Ram in pen kɛ kuan, ɛ Jesus. Ram in pen kɛ piu, ɛ Jesus. Ram in pen kɛ bikɛ gɔw, ɛ kɛn ɛ Jesus. Anything mi a lɛl ɛ kɛn, ɛ kɛn ɛ Jesus. After while, mëë ca ku study na, mëë ci na ku bi nyuur ɛn juc, ni na rɔɔdiɛn ci bi nyuur ɛn juc. Ca bi ji̱ Jesus thilɛ mec kɛ lɛ kɛ raan. Wur mi yɔal ɛ Jesus thilɛ mec kɛ raan lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ wur yɔal ɛ Jesus, ca ji̱ thilɛ mec kɛ lɛ kɛ raan lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ dɛ wun ɛnɛ, yɛn juc low den kɛ lɛ gɛɛr gaar, low cikɛ jiɛ, ti kɔn lɛt kɔn kɛ ti ŋuɔ gaar cikɛ gɔw gaar, tɛ ti ŋuan ti wä jiɛk, ciɛŋɛ dan kɔn juc. Gaat den lɛ gɔw kɔn juc gaar. Kɔn ji̱ juc gaat den kɛ lɛ gɛɛr nyin kɔn den gɔw. Mɔ ɛŋɛ ɣɛ tham. Kɔn nyin kɔn den kɛ lɛ gɛɛr den gɔw. Mëë ca guic ɛ juc ɛ ruac ɛmɔ ca guic ɛ ji̱th ɛmɛ jiön naan ɛmɛ. Ca juc ca wä gɔany kä kumɛ Israel, ca wä gɔany kä kumɛ Rom wä ji̱n ɛ. Ɛ ji̱th ɛmɛ mi yiɛn nɛ ta̱ di pany kɛ ciɛ yiɛn te di kɔn di kɛ gɔw kɔn juc. Min kual nɔŋ ni min jiön yɛ ta̱ kä study kä history. Bɛ lar yɛ gɔaa. Kɔn. Tɛkɛ dämandan mi a ŋa̱th nɛnɛ. Mi a puanɛ jiath nɛ. Canɛ puanɛ jiath kɛ run diali. Canɛ ŋa̱th kɛ run diali. Including ɛ den tɔŋ ta̱ thi̱n nyal nɛ muth maarɛ wayɛ puanɛ jiath. But cɛ muth maarɛ yɛ nyɔk gueth mëë cɛ ŋa̱c wun nɛnɛ. Ɛ ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ cɛ gua̱n tɛ̈r cɛ bɛ nɛn. Cä muth maarä mɛ dee puɔn jɛ yɛ bɛ guath. Cä wä bä nyuur ŋä nuɔr. Ca yɛ bi puar. Kä ca bi te nɛn di puar kɛ jɛ. Dämandan puanɛ jɛ jiath kɔn kärɔɔdan. Dämandan ŋarnɛ jɛ ŋar kɔn kärɔɔdan. Dämandan gɔnyɛ kɔn kärɔɔdan. Dämandan canɛ jɛ puɔr jiath for no reason. Rum banɛ bɛ wee rum kɛnɛ muɔlɛ gaarɛ ram in puɔr jɛ jiath. Ram in puɔr jɛ jiath. Banɛ kulɛ bɛ ruac banɛ cɛ kɛ juc cäŋ kɛl. Cäŋ kɛl banɛ cɛ kɛ juc. History mɛ bɛ ben, bɛ ben bɛ rɔ repeat cäŋ kɛl gan gan kɔn. Ba la na riɛr mɛ Jubɛ mak mal mɛ dit. Ba la riɛr mɛ ca kɔ lar den tɔŋ. Ɛn wä nɛy tëë kɔn ya ji̱ a puɔr jɛ wä bi jiɛ kɛn final wä puar kɛn ram ɛ innocent jiath. Cäŋ kɛl kɛ history dan kɔn nuɔrä. Banɛ bɛ jiɛ tɛkɛ dämandan mi yan a puɔr jiath. Kɛnɛ laat kɛ kɛnɛ jaakɛ canɛ puɔr jiath for no reason. Ci ŋän a profit. Ba lat ni jɛ yɛ future ba bɛ jiɛ gat kɔn wun ni gat mun a rɔ pal piny ci ɣɔw ku nyuur. Canɛ ku nyuur, canɛ ku nyuur kɔn gɔrɔ, canɛ ku study. Banɛ bɛ jiɛ tɛkɛ ram yan a puɔr jiath for no reason. Canɛ puɔr jiath kɛ ɣöö canɛ gua̱n tɛɛr canɛ jɛ guic. Mëëdan juuc ca ŋäc kɛn wä nɛy ti kɔn in pen kɛ dhɔr. Pen kɛ bikɛ tekɛ dhɔr. Ɛ kɛ jalap ni kualɛ bä ca miɛɛr kɛn mɛ kulɛ yiëë jalap ni walɛ mɛ. Ku mɛ yi kulɛ bä yiëë kɛ jalap ni kɛ 1950, 1940 some, 50 something mɛ ba dhɔr yɛn kulɛ jiɛ kɛn. Ca kulɛ wä jiɛ jɔw kɛn gua̱n tɛɛr yɛn cɛ kula ji̱ thɛn gua̱n tɛɛr yɛn, gua̱n tɛɛr yɛn jalap. Ca kulɛ wä jiɛ jɔw kɛn ɔ gua̱n tɛ̈r yɛn pin kɛ bikɛ te dhɔr. Ɛ jalap nɛ, nɛ Suria, nɛ Egypt, nɛ mi cɔal Lebanon, nɛ ɛ kɛn duɔl Arab tëë kɔn, ɛ kɛn tëë pen kɛ juic ɣöö dee juic dee te dhɔr. Ɛ Palestine, kɛn dee kɔn ɛ pen kɛ juic ɣöö juic dee te dhɔr. Ca bɛ jiɛ kɛn nɛ dee pen kɛ ɣöö dee rɔ luäŋ, dee kɛ la na, ca jiɛ kɛn kɛ jalap ni cɛ ji̱thɛ. Ɛn ji̱thɛ mëë kualɛ gɔaa ni jiɛ kɛn ɛ jiɛ ni pen kɛ ɣöö bikɛ la naath. Ca wä jiɛ kɛn final ya lo̱k ɣän bɔɔni a jiɛ kɛn ɣöö ca ŋap ni innocent person. Ɛn te nɛ gatdan mɛ ŋap kɔn ɛ for no reason. Kä cɛ study. Ŋänɛ kä study ɛ gɔaa kɛ ɣöö bɛ kulɛ bi kuën yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔ̱a̱r. Tɛkɛ ram mi ŋap kɔn ɛ for no reason. Banɛ ŋɛ̈ny walay, walay duŋ thilɛ jɛn, kɔn dee cop ni ro̱o̱ nhial kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, duŋ thilɛ jɛn, kɔn dee tɔ̱ɔ̱c ni bup, dee ni pieth, dee dhɔran dee la pi kɛɛliw, dee la maŋga kɛɛliw, mi yan ɛ ŋap te di pany, dhɔran kɛɛliw, dee la jɛn ɣöö dee carä, dee tɛ ya̱a̱, dee rɛ jal thi̱n, dee tɛ ya̱a̱, dee rɛ bä ni ro̱o̱ nhial, dhɔran kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, mi yan ɛ ŋap te di pany ɛ gatdan ɛmɔ, kɔn dhɔran nan, dee rɛ pärä kɛ dony lɔɔrä cäŋ canɛ jɛ pith. Ɛn gatdan ɛmɔ yan ɛ ŋap te di pany, ɛn gatdan ɛmɔ jɛn ŋap nɛ raan. Kä canɛ jɔl ŋäc wä nɛ ɛŋu mɛ ŋap kɔn raan kä jɛ. Canɛ jɛ kum lɔɔrä, ɛ ka̱n ɛ kum ɛ gua̱n tɛɛr. Canɛ gatdan, canɛ jɛ kum, ɛ ka̱n ɛ kum ɛ gua̱n tɛɛr. Canɛ kulɛ guic ni gua̱n tɛɛr ni kɔnɛ. Wanɛ guic ni gatdan, wanɛ guic ni gat kɔn. Banɛ gat kɔn, banɛ ŋap. Banɛ rɔ ŋap. Canɛ gua̱n tɛɛr, canɛ jɛ nen. Jɛn case in bä ruac thi̱n, kɛ payɛ mɛ, kɛ njuɔɔ mɛ, kä bɛ explain gɔaa kä yɛn wärä. Ɛn wun nɛ nɛ kɔn, ŋap nɛ gatdan, kɛ ŋap nɛ rɔ̱dan for no reason. Canɛ gua̱n tɛɛr an in ja̱ŋ kä kɔlɛ nɛ canɛ jɛ guic, guɛc nɛ nɛ puɔ̱ny kɔn for no reason. Ɛn gua̱n tɛɛr, kuɛ kɔlɛ ja yiëë kɔn kɔn kärɔ̱dan, kuɛ kɔlɛ ja ga kɔn kɔn kärɔ̱dan, kuɛ kɔlɛ ja kɔn nan rɔ̱dan kɔn kärɔ̱dan. For no reason. For no reason. Ko canɛ thuɔ̱k, canɛ päl, canɛ jɛ nɛn. Mɔ yaŋ kɛ tham. Ko canɛ thuɔ̱k, canɛ päl, canɛ jɛ nɛn. Ɛ run kɛnɛ muɔl mi wi̱i̱ nyuur ma ji̱ ram mi ŋäc yi̱ mi nhɔw nuäärä mi wi̱i̱ nyuur. Wa kuën ji̱ kɛn yal kɛ detail. Ɛn wun ɛnɛ from this, from this, from this. Ban mahakama ban lɛp. Ba mahakama bɛ lɛp. Bi lɛ mahakama ji̱ nuɔɔr. Kɛ ɣöö ŋa bi raa lɔrä. Banɛ bɛ nyuur run kɛ muɔlä. Banɛ mahakama banɛ bɛ kuɛn. Bɛ bɛ kuɛn yɛ lɔw ti kɔn i̱ ŋam nɛn rɔɔdan kɔn kɛ rɔɔdan. Gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Ciɛ gaat manɛ kɔn kä ciɛ kɔn. Jɛn gua̱a̱m bɛ bɛ la̱r yɛ kä bɛ bɛ explain kä yɛ gɔaa. Bɛ bɛ kuën yɛ from the beginning until the end. Ram mɔ ɛ innocent. Bɛ bɛ kuën yɛ gɔaa. According to my study mi cɛ lɛl kä bi kuën evidence. Bi kuën evidence. Bi kuën evidence ni ti gɔw ti bi ŋäcnɛ ɣöö nɛnɛ. Raan mi ca kɔn kam example mi gɔaa ca ji̱thɛ ca kɔn ŋap lɔrä gaarɛ cuɔrɔ lɛ ŋap lɔrä gaarɛ. Cuɔnɛ gaat manɛ kɔn lɛ ŋap lɔrä cuɔrɔ lɛ ŋap lɔrä. Kä ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö nɛnɛ nɛ ji̱thɛ cuɔ betray nɛ rɛy ja̱a̱nɛ kɛ da̱ŋ wärä wä nɛ da̱ŋ wärä jälä kɛ nɛ da̱ŋ wärä wäl diɔ̱kdiɛn ɛ jɛn gaarä kä cuɔ betray ram kɛ nɛ da̱ŋ wäl diɔ̱k ti nɛ da̱ŋ wäl diɔ̱k ci dee kulɛ nɛ ciɛ mi alä nuäär. Ɛ ɣöö kɔn ɛ naan ɛ rɔ kärɔ ŋap ni rɔ̱dan. Ɛ jɛn kulɛ jɔɔy in tɛdi. Mi but guiy ruac kɛ ji̱ Bintiɛw. Puar nɛ ram a kɛl ɔ jiath. Ci but guiy ruac nak Pangak. Puar kɛ nɛ ram a kɛl ɔ jiath. Ci but guiy ruac kɛ na rɛy lɔkä. Ma ruac kɛ ma both ruac gal lɔkä tɛ ɔ kiɛn kɔn. Puar kɛ nɛ ram a kɛl ɔ jiath. Mi ci but guiy ruac kɛ na kɛ rɛy ji̱ käny. Puar kɛ dee ram a kɛl ɔ jiath. Gar can dee ku car ba ram a ca puar jiath mɛ la puar ri jiath ni ciaŋ. Ba mɛ ikɛl mɛ no̱o̱ŋ dik ba bɛ kueŋ ni wi̱i̱dɛ. Gar a puar jiath ŋu puar ri jiath exactly. Min puar kɛ ni jɛ jiath a luŋu. Dee ku kään thi kɔn i̱ bi dee nä. Ko ram banɛ jɛ kumä kɔn. Mɛ kuɔm ni raan ɔ ŋu kɛ kɔn. Raan banɛ puar a kuɔm thi kɔn i̱ bi dee nä. According to my understanding kɛnɛ my study ti cä muc nɛ jɛ study in keth nuɔrä kɛɛliw. Raan ŋam nɛ lɔ raan kuɔm nɛ lɔrä. Raan kum kɔn lɔrä sakit. Ɛ innocent man bɛ liw lap innocent kɛ bɛ tik lap innocent, innocent man ŋap kɔn ni jɛ lɔrä. Bi ŋä lo bi ɛ lo run bi cɛw bi ɛ lo bi ɛ kueth, it's up to you. Cä bä kɛ ji̱. Cä bä kɛ wä nɛ bi lat ji̱ ti gɔɔ ba wä lat ji̱ thuɔ. Ba kɛ wä lɛ waŋdu bi jiɔ jɛn kɛ mia ci dui̱rɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ba kɛ wä bi bɛ jiɔ gua̱n tɛ̈r wä jaa thi̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ba kɛ wä bi bɛ jiɔ ji̱ ram mi raan gua̱n tɛ̈r wä jaa thi̱n gua̱n tɛ̈r wä ŋa̱l. Ba kɛ raar wä mɛ kɛ bidio dee kɛ wä bi jiɔ nɛnɛ ram mi näk naath ɛ ŋu. Ba kɛ wä bi bɛ jiɔ nɛnɛ ram mi naan näk nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa̱l. Ba kɛ wä bi bɛ jiɔ ram mi kuëël in kual nyi nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa̱l. Ba kɛ wä bi bɛ jiɔ ram mi lo̱c ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa̱l. Cä bä raar kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ go̱o̱n ɛ kuäär kɛ te den tɔ̱a̱ŋ mi go̱o̱r bi̱i̱ mɛn ni rɔɔdu. Cä bä raar kɛ ɣöö tɛɛkɛ mi go̱o̱r ni jɛ kɛ ji̱ kɛ go̱o̱r ni yio̱w ku biŋ duɔl yio̱w kac jɛ. Cɛ nyɛ ni biŋ raar ɣöö biŋ duɔl yio̱w kac jɛ. Cu bä raar kɛ ɣöö den tɔ̱a̱ŋ tɛɛ mi go̱o̱r ɛ yio̱w kɔn go̱o̱r ba duɔl yio̱w go̱o̱r yio̱w kɛ mi ca lɛ Facebook no. Cä bä raar kɛ jɛ ba raar kɛ ɣöö bä thuɔɔk ɛ lar. Aŋän jɔw mi ko̱k ko̱k mi bi lar mi thuɔk mi bi wä lɔcdu kɛ bi wä ji̱thdu kɛ bi wä go̱o̱r bi jiɛɛr run. Ca bä raar kɛ bi bä favor ji̱ ca wee kɛn ɛ ram ɛ ruac ɛ kui̱dɛ mi cä bi favor. Yes, tekɛ mistake ni a human being, but cä bi favor, but ba bä lat ni ɣöö ɛŋu kum kɔn raan ɔ. Jɛn ben ram ba bä lat ɛŋu näk kɔn dämandan ɔ. That's a jɛn ben raar ɛŋu näk kɔn dämandan lɔr mɔ. Thil mɔ kanɛ ca puɔ̱ny nɛ mɔ. Thilɛ mɔ kanɛ ca puɔ̱ny nɛ mɔ yɛrɛ kɛ ji̱thɛ mi dam thil mɔ ka ca puɔ̱ny nɛ mɔ. A wee ji̱thɛ jɛ nɛ nɛ gɔnyɛ na ɛ ji̱thɛ bɛ kɛ wun nɛ bɛ na bɛ mac ɛ ji̱thɛ bɛ kɛ wun bɛ nyin a bɛ cam ɛ kɛn juc. Cuɔ gɔny in ji̱thɛ cuɔ gɔny thil mɔ ka ca puɔ̱ny nɛ mɔ ji̱thɛ. Ku jiɛn walɛ kä rɔadu. Mi yiŋ bi guiy walɛ mi yiŋ ti 150 ti cia ben ti. Wɛ a nyuɔrɛ kä rɔadu mɛrɛ jɛ rar wä nyuur kä rɔadu walɛ ka jɛ lar history kä ka dɛ pen thin kɛ liw. Nyuur kä rɔadu. Ɛn wur mɛ ladɛ ɛ ca puar jiath. Biɛ go̱r ɛn wä rɛ ŋa kä ŋu puar kɛ jiath kɛ jɛ mɔ. Pitɛ kɛ raandu mɛ ŋä yi ca puar jiath. The same thing. Mɛrɛ naŋ wä puar raandu jiath ɔ. Bi rɔɔdu jiɛ tɛɛk ram mi ci puar jiath. Kä mi guiy rɔɔdu ki ran puar jiath bä bi rɛ jiɛ tɛɛk ram mi ci puar kɛ moc a kieth lɔrɔ for no reason. Ca bä kɛ ɣöö tɛ ram kua favor jɛ. Ca bä kɛ ɣöö tɛ mumɛ mi go̱o̱r ba ŋä moc guɔ̱r. Ca bä kɛ ɣöö ba kɛ tɛɛk ram bi ŋä moc yio̱w. Ca bä kɛ ɣöö ba kɛ tɛɛk ram bi ŋä moc kuän. Ca bä kɛ ɣöö ba kɛ tɛɛk ram bi ŋä moc kɛ ɛmɛ ci ŋä moc kɛ dee biaŋ wul moc kɛ thäm ŋuan yɛn biaŋ moc kɛ thäm kɛ ɣöö ya kac lar. Jɛn ben raar cɛ jɛn ben raar. Kä ca bä raar kɛ ɣöö jiɛ ŋu ba ŋu bä kueth ɛ ŋu ram mi jiɛ ɛ ŋu gɔaa cɛ jɛn ben raar. Ba raar kɔ ba bä lar ji̱ thuɔ̱k kä wun nɛ mi näk ji̱ kä mi bi kɔn nä ma gaat kɔn kä run banɛ wä jiɛ mistake. Ba raar ba bä nyɔn ni ji̱ duɔɔp kä wun nɛ duɔɔp kɛnɛ nɛ ciɛ dui̱r. Jɛ la ben ŋa̱raar cɛ bä raar ko̱ tɛm ba bä lip ni jɛ kä ji̱ kɛ ba bä jiön ji̱ nɛ wä tha̱a̱ŋ a kɛnɛ. Ɛ cɛ bi lip mɔc kɛ tham cɛ ɛn tham la jiö lo̱o̱ ni wä ba show ba gä. La jiö mɔc kɛ tham mɛ wä ŋän tɛ ni ti kɔ dispute kɛ kɛ kä wä mɛ latdä mɛ liɛŋ kɛ jɛ ji̱ ciënda. A jɛ la jiö yɛ mɔc kɛ tham kɛ tham mɛ cia kam ŋä kɔ dispute thɔŋ mi kɛ jɛ. Kua wä ruac thɔŋ mi kɛ jɛ tɛkɛ mi lɛrɛ. Ɛn thamɛ mɛ la ŋuni mɛ, ɛn thamɛ la ŋuni mɛ, mɛnɛ face duŋ gɔaa la kiɛt la ŋuni, mɛnɛ lafɛ mɛ la ŋuni mɔ. Tɛkɛ mi di̱i̱t mi luäŋ a thɔŋ mi leny ɛ yio̱k ku di̱t kam ŋä. Leny ɛ yio̱k ku di̱t kam ŋä. Kɛ ɣöö bä kul te ruac bä ruac kɛ nuɔɔrä bi jɔwdä bɛ wä rɛy nuɔɔrä dha di̱t ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa kɛ jɛ ɛn thamɛ mɛ. Ɛn ɣöö ba liŋ. Yɛn ɛ kual ala gar puɔ̱ny ni kun muɔ̱ny ɛ ŋa kɛ tham. Ko yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tham liɛŋ kɛ jɛ. Cɛ na jiɔ dhol na la jiɔ na muɔ̱ny ɛ kɛ tham dhol ni kɛ ya jiɔ dhol pan gak yɛ ɣä wun ɛ kɛ muɔ̱ny ɛ ŋa kɛ tham. Ko tham lɛtdɛ. So dee jiɔ ni yɛn ɛnɛ muɔ̱ny ɛ ŋa kɛ tham, finally muɔ̱ny ɛ ŋa kɛ tham ci dee giɛ na kɛ yikɛ thuɔ. Bɛ wä kä nyi business na kɛ ti la̱tɛ. Ni walɛ kɛ run kɛ muɔl mi wa bä ra wa wä jiɔ ɛ canɛ ben kä makamɛ. Banɛ makam banɛ bɛ lat. Banɛ bɛ ben, banɛ court, banɛ tuɔ. Bi ji̱ ram mi nan tëë mi lowi. Don't hesitate. Ma ta̱a̱ kɛ duer jiön ŋä den tɔ̱a̱ŋ cɛ nyɛn la di lanɛ makam bat ŋä makam la dee jɛ ŋa̱c jɛ. Ɛ court. Ŋä lat mɛ. Lat ni justice kä ɣöö bä ram mɛ bɛ free, bä ram banɛ jɛ free kɔn wärä banɛ ŋa̱c ɣöö ram mɛ is a innocent man. Mɛ te lɔrä kɛ is a innocent woman. Mɛ te lɔrä mɛ thilɛ mɛ jiɛ mɛ cɛ lär kä naath. Mɛ ŋa̱th kɛ ni jɛ ɛ juic ti kɔn ni kɔn go̱r kɛ mi̱el. Ni ti kɔn go̱r kɛ kuɔr. Ni ti kɔn go̱r kɛ mba cam. Ni ti kɔn go̱r kɛ wä ba na kɔa. Ni ti kɔn cam kɛ rim nath. Ni ti kɔn go̱r kɛ riɛm nuɔrä bɛ te piny kɛ ba kuɔr wulɛ jiɛ kɛn. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn in ti ŋa̱th kɛ naath ɛ kɛn walɛ mɛ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn in go̱r ba na ŋa̱th walɛ mɛ. Ɛ raan ci but ni tɛkɛ mi kua favor ɛ jɛ tɛkɛ mi go̱o̱r mɛn rɔɔdu. Ba thuɔk, la thuɔk bi thuɔk bɛ ji̱ luny free. La thuɔk bi thuɔk bɛ ji̱ luny free. Ci nɛ guan a cop. Nin ti duɔth kɛ nɛ yi, nin ti duɔth, nin ti nɛ kɛ tim ŋuan, nin ti kɔn nɛ kɛ tim kɛ nin wä nɛ thin. Nin ti kɔn ci nɛ kɛ tim rɛy tɛkɛ, ti ci nɛ kɛ la rɛy tɛkɛ. Kui̱ ni nin ti kɔn wä nɛ thin kɛ nin ti kɔn nɛ kɛ tim ŋuan ti nɛ kɛ lɛt, kä ti kɔn kɛ nɛ kɛ lɛt. Ciɛ ŋän dɛŋ ŋuan ni ti kɔn ni cä lɛt kä ti kan lɛt. I'm proud kɛ ŋuɔt tëëkä ŋuan ni ti kɔn ni cä lɛt kä ti kɔn ni kan lɛt. Thilɛ mi bo̱o̱ nyɔk lɛt ni kui̱ mi gɛr ni ɛ mɛ kɔn la ni wal kual nyɔk ni jɛ repeat. Raan ci mɛn rɔɔdɛ mɛ ɛ kuäär, ɛ kuäär yɛ kɔn jɛ, ɛ kuäär luŋ ma kuäär luɔ̱ŋ, ɛ kuäär ɛ wä nyuuri rɛy nath kä nhɔk ɛ ji̱n a kä nhɔk rɔɔdu kuäär ɛ ji̱n kä rɔɔdu kuäär ma ji̱n ciëndu kuäär ɛ ŋa? Kuäär ma ji̱n kä rɔɔdu. Kuäär ɛ ji̱n kä rɔɔdu. Kuäär jɛ wä ca wä a i̱ kuany na a i̱ kuany a i̱ kath ni anan cɛ kuäär gua̱a̱r rɔ nan kuäär ɛ wä ji̱n kuäär kɛ rɔ ma ŋääth rɔɔdu. Ŋääth ti latdi, ŋääth ciandu, ci na dɛp, ci na kueth, ci nyin a cam, ci nyin a kual, ɛ ji̱n kuäär. Whether ji̱n ciek, whether ji̱n wur, ji̱n kuäär ciëndu. Ɛn kuäär ciëndu ta cieŋ, ta gɔl, ta gat, ɛn kuäär. Ta mäth, ta dämaar, ta na, ɛn kuäär. Ɛ kuäär ŋa̱t in wa nyɔk go̱r for all my life. Ciɛ na kɛ liw ŋän kui̱ rul, ŋän ruac thi̱n. Mɛ dhɔl jiö ba mɛ lɛl ba lɛl kɛn. Inyɛrɛ jiö ba mɛ lɛl ba lɛl kɛn. Rɛ kuäär wa nyɔk go̱r. Ta dämaar guɔ̱r, ta guɔ̱r kɛ bakɛ jiö lɛl mɛ ba lɛl kɛn ciënda. Ɛ kuäär mɛ ani wä nyɔk nyɔk go̱r. Kuäär bä nyɔk go̱rä kuäär ni kɛ kä ciɛn wee ŋä dhalä ciɛn da̱a̱n kuäär ɛn ciɛn tɔaŋ nan wee ŋä dhalä thi̱n ja̱ ɛ luäŋ ɛ ruëc bä kuäär wä go̱r ni kɛ kuäär bä jiɛn ni kɛ. Tɛpɛ mɛ yɔ̱r mɛ ka tɔaŋ jiɔn ni lɛl jiɛn ɛ ba lɛl kɛ duɔ̱p yɛn lat cäŋ ka duɔ̱r ca duɔ̱r go̱rä ŋä tɛm mɛ ba cam ni ɛŋä ruacɛ kɛ wee gua̱n di̱t ni ɛ ba lɛl di. Ɛn kuäär ba ŋä wä thiec ni ɛ ba lɛl di bä kɛ jiɔ lɛl jiɛn ɛ tɛ kuäär mɛ leny kuäär ɔ ɛ kuäär teni wa nyɔk go̱rä. Ɛ ɣän kuäär already. Mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl bɛ riŋ wa nani wa thok ɛ wä go̱rä kä thi̱n banɛ lɛ jiɛ. Run kɛnɛ muɔlä mi wa bɛ raar kɛ jɛ ɛn puɔ̱ny nɛ biography duŋ kä ɣöö ɛn duŋ ɛ court kä ɣöö kɔn canɛ raan canɛ jɛ kum kä kɔn ɛn kumädɛ ni lɔɔr ɛ ŋa̱th ni raan puɔ̱n ɛ raan jiath for no reason. Canɛ kac kac ɛ ɣöö kɛ ɣöö kɛn thi̱n ganun kɛn thi̱n ti kɔn ca muɔ̱n ni ca kiöth liɛŋɛ kɛ gɔaa ca kiöth jɛn ɛ jɛn däk rɛy nuɔɔrä. Ca kiöth kɛ jɛ liɛŋɛ kɛ accusation ni ca kiöth ni nɛ jɛn ɛ jɛn ɛn in pen na ko̱rɛ jɛn. Ca accuse ni nak kɛ na ka nuɔrɛ jɛn. Ca accuse ni pen na miɛth rɛy nuɔrɛ jɛn. Ca accuse ni pen na kuën jɛn. Ca accuse ni pen mandap jɛn. Ca accuse ni pen ɣöö bi na gɔw jɛn. Ca accuse ɣöö bi na pen bi rɛy nuɔrɛ pen carɛ jɛn. Ca accuse ram inan in pen na duel gɔɔrɛ jɛn. Ca accuse ram inan in lo̱w wun ɛnɛ ɛ bi na la politician ɛ jɛn. Ca accuse ram inan in pen na yiow jɛn. Ca accuse ram pen na walɛ jɛn. Ca accuse a lot of accusation bakɛ bi kui̱n yɛ one by one. Accusation ti kɔn ca muini ja accuse and all. And then from there bɛ judgment nɛ bɛ ku yuɔr piny ɣöö ramɛ ɛ innocent kɛ cɛ innocent. Bɛ ku lar yɛ ramɛ bɛ bi kumɛ ŋän bɛ jiö ramɛ innocent kɛ cɛ innocent. According to my view ti lat ɛ ŋän bäkɛ nɔŋ yɛ accusation ni diaal bi rɔ ku guiy rɛydiɛn bi rɔ ku moc. Mɛ ji̱n ɛ cɛ innocent kä biɛ lar ɛ ji̱n. Mɛ wi̱i̱ lar ramɛ cɛ innocent kui̱ judgment ɛ tëëkädu. Lakin ca bi moc kin te rɛ pa̱ny kɛ ɣöö ji̱n ɛ moc ɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lakin bäkɛ bɛ kuën ji̱ ɛn ti kɔn ramɛ innocent. Ana wee leadership dɛ wala jɛ leadership wala kui̱ leadership, leadership yɛ kɛ leadership mɛ yɛ ku jiɛɛn jɛ ku nyuur nyuur ɛ ciaŋ wulɛl. Cɛ rɛ ɣɛ ji̱th mɛ yɛ ku li̱w yaŋ wulɛl kɛn juuc mɛ ya ku na kɛn juuc ca ku na ji̱th ya ku ŋam ji̱th yaŋ wulɛl kɛn juuc. Cu Roman wiɛ kɛ päl. Cuɔkɛ päl ɛ Roman ɛ kɛ ya ji̱th ya ŋam kɛn. Cu Roman ŋur käpɛ kɛ. Cu Rom ŋur käpɛ kɛ. Cu Rom ŋur yɛn ɛ kɛ. Cu Rom ŋur yɛn ɛ kɛ. Kä cu Rom cuɛ ŋur nä kɛ ɛn ji̱ juuc. Hal cɛ cuɔ̱ŋ ɛn juuc. Cɛ cuɔ̱ŋ ɛn juuc kɛ näk dee wä bɛ kɛ nä nɛy ti. Kärɛ cuɔ̱ŋ. Mëë ca dee ku yieen ɛn dämandan ca dee kueŋ luaa ci ko̱r cuɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ci buɔ̱n ɛn a cuɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ te mäc diaal kam kɔn ɛŋa mi kɔn muc kɛ mäc. Ɛŋa mi kɔn muc no̱ŋ dey. Ɛŋa mi kɔn no̱ŋ kuän. Ɛŋa mi kɔn muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ nɛy dee kɔ la bun ŋap ni jɛ. Canɛ wä ŋap. What happened? Bä ruac in this week. Kɛ be ready for it. Lɔ nhɔw jɛ kɛ lo̱w jɛ. Bä ruac bä kɛ kuɛn. Kä cɛ ɣöö ŋänɛ cɛ wä kɛ ŋu yɛ mar ŋu nhɔk ni ŋu nhɔw. Yɛn diaal yɛn gaat nuɔɔri yɛn diaal wäthɛ ti̱i̱r a wäthɛ ti̱i̱r a ji̱n gaat nuɔɔri a ji̱n gɔaayi. I don't have no favor. Cɛ gua̱a̱n a yɛ cop thilɛ mi di̱i̱t mi kɔɔkä kä na go̱o̱r ni jɛ ba ka̱m ŋä mɛr ni rɔɔdun. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl.